Happy wedding anniversary, Mommy Ann and Tito Vic. May your anniversary always be a wonderful and full of love. We wish your love for one another and flourish with each passing year. Cheers to many more years of happiness and togetherness. God bless to both of you and your family as well. We love you! Hello, Mommy Ann and Tito Vic. We would like to warmly greet you a happy wedding anniversary. We hope and pray for a more prosperous life ahead. Take care always. Diane, I'm so glad to know that you're doing fine with your family. Just bear in mind that everything is gonna be okay in God's will, and don't overthink of something that has not yet happened. Just enjoy the moment and the present. Just keep strong, and I know God's will always provide all your needs all the time. Just keep on praying. We love you and we hope to see you soon. Happy anniversary! Hi Diane and Boss Vic. Happy wedding anniversary to both of you. Congratulations. May God bless you both on this day with a lifetime of shared love and joy. Though we are not there to celebrate your wedding, I believe that we're gonna see each other soon. Congratulations again. Wishing you both years of happiness, good health, and all the best. Cheers to your happily ever after. I love you both. Mwah. Happy wedding anniversary, Mommy Ann and Tito Vic. Wish you both a lifetime of happy memories. We I love you. Happy wedding anniversary day. God bless. Kabay nga mayo lang. Muli na ang mga apo ko. Ang pamilya mo. Kaya sila sang kaalam kag mayang panglawason. Kaya palayo sila ginawa sa mga malain. Ikaw day. Happy wedding anniversary. God bless. I love you! Love you. Love us all. And congratulations. Umpisa na ang sang inyo anniversary, sang inyo wedding. Kabay nga uplan lang kamo sa Diyos na magmaayo ang pangabuhi niyo. Permi lang ko gusto ko man nga mag kadto dira pero daw hindi ko gid mabayaan sa tatay mo. So, okay lang. Kaya ginapangamuyo ko, gid lang nga magmaayo lang ang inyong pagpangabuhi, maayong kabataan, kabay pang tagaan lang kamo sang kabuhi nga malawig. Kusog na ikaw mag-asenso ang inyong pangabuhi. And sorry dit nga hindi ko kalakat dira. Kaya siguro nabalaan mo man nga hindi ko ginabayaan sa tatay mo. Pero happy man ako gyapon nga nalabuot nyo ang amo sina nga sitwasyon. Kahit kami sa unaya wala kami sinakaagi. Gani. And Vic, salamat sa pagpalangga mo sa akong bata. Kabay pa nga ubayan gid kamo sang Ginoo nga magmaayo ang inyong pagpangabuhi. Maayo lang ang lawas. Kung anugid man ang ang nugid man ang aton hindi ta na maibitar nga may pagsubok gid sa atong pagpangabuhi. Pero pray lang gid kita kay ang Dios gid lang ang makatabang sa aton. Gani, ako wala gid kalipat sa pagpangamuyo sa inyong magmaayo lang kamuda tanan. Congratulations. Happy anniversary wedding. We love you!